Well, loke nos tambe tin komo fundashon, nos tambe tin un mainta di kolekta, ku tambe ta tuma lugá djasabra, dia 6 di yüli. Nos tambe ta kuminsá 9 di mainta, en frente di nos lokalidat na Santa Cruz, ku ta e Cas Geel, ku Cura Blanco, tegenover, hopi hende konosé komo e cas tegenover di Huchada. Nos tambe ta keda aki te 1 di mèrdia, nos tambe tin ambiente musikal, nos tambe tin DJ, nos tambe tin algun voluntario ku ta bin nos mainta ei. I e meta ta asina pa huntu nos por rekoudá fondo pa e budget anual ku nos tin pa kuminda. Paso, hopi hende ta pensa, pa kuminda, boso tin plaka toch di gobièrnu. Berdat, nos ta supsidiá, pero manera ku tur hende sa tambe e kosto di bida a subi i lokual antes mi por a kumpra ku mi 100 florin, mi no por kumpra mas. Banda di esei, nos budget pa hopi aña a keda igual, nos supsidio. Dus ta un reto pa nos yega tur luna na lokual nos mester. Banda di esei nos tin klientenan tambe, vooral e klientenan ku ta ubiká na nos lokalidat na Cas Briante na San Nicolas, ku ta klientenan ku ta rekerí hopi kuido i hopi biaha tambe un dieet spesial. Nos tin asta kliente ku, por ehèmpel, tin un PEG-sonde, ku ta dependé di Pediasure òf Ensure, ku ta kosnan ku hopi biaha no ta kubri mas i ku ta kosta hopi. I tambe nos tin nos klientenan, nos ja, of eigenlijk ban bisa e meerderheid di nos klientenan na nos fundashon ta birando dus edat haltu. I esei tambe hopi biaha ora hende subi di edat, nan tambe ta rekerí otro tipo di kuminda, otro tipo di kuminda balanseá. I spesial, mas fruta, mas berdura, i esei ta kosnan ku ta kostoso. I p'esei nos ta invitá komunidat pa join nos den nos mainta di kolekta, pasa dilanti nos lokalidat na Santa Cruz i si ta ku un florin mes, nos ta hopefully yega nos meta pa at least pa e komende maand nos tin un tiki extra budget. Nos tin un total di 27 kliente partí den dos lokalidat. Aki na Santa Cruz, na Cas Corazon, nos tin un total di 16 i aktual na San Nicolas nos tin 10. Dus ja, ta un klein, no ta zona hopi, pero imaginá bo pa bo mes kuantu bo gasta pa luna na kuminda i lokual nos tin aktualmente pa gasta ta ongeveer un average di 5 6 florin pa dia pa kliente i ku e kosto di bida, dus e prijsnan di e produktonan, ta un challenge hopi grandi. Dus p'esei un biaha mas nos ta invitá komunidat pa bin yuda nos. Tur dos lokalidat residensial, dus ke men esei ke men ku klientenan ta biba serka nos i na San Nicolas nos tin tambe huntu na samenwerking ku Stichting Verstandelijk Gehandicapt Aruba, nos tin un pasadia pa e muchanan einan. Di personal nos tin mas ku 50, esei tambe ta partí over beide locaties. I ja, loke nos ta hasi ta esensialmente e guia i e kuido, esei ta e base di nos trabou. Pero banda di esei sigur nos ta organisá diferente aktividat ku e meta pa e klientenan por partisipá mas den komunidat, pa nan ta mas aktivo, pa nan tin oportunidat pa sosialisá, no solamente ku nan mesun tipo, dus e grupo di meta, pero tambe ku komunidat mes. Sí, wel tin e posibilidat djasabra, dia 6 di yüli, un biaha mas dilanti nos lokalidat kinan na Santa Cruz, 75, Cas Geel Cura Blanco, bo lo wak nos pará banda di kaminda, e ta e kaminda prinsipal na Santa Cruz. Nos ta kuminsá 9 di mainta i nos lo bai tei te 1 di mèrdia. Dus e ora hende por wak nos den nos uniform bistí, los boluntarionan tambe ta bai tin algu blou bistí pa nos ta herkenbaar. I again, hende por yuda nos na e manera ei, pero ban bisa si bo no por pasa djasabra i tòg bo ke yuda nos fundashon, bo por hasi un donashon ariba nos kuenta di CMB, bou di nòmber di Stichting Ambiente Feliz, i e number di kuenta ta 160 004 404. Si tin algun hende ku ta interesá pa haña mas informashon di nos fundashon, obviamente boso por bishitá nos web, nos Facebook page, i nan bo ta haña hopi mas informashon di nos aktividatnan aktual i tambe nos tin un website ku ta www.stichtingambientefeliz.com i pa esnan ku ke un tiki mas informashon òf tin un pregunta òf ke yuda na otro manera, por yama nos na 585 8738.